dawb paug li no, muab siv mas ntshe yuav raws tes kawg li ntag lauj. Rab nyuag riam no. Nuj Toog thiab Sis Loob, neb twb nrog dab nrog tsov mus lawm, kuv xav tiag ntshe neb twb ua tsov qub tsov quav lawm no. Cas neb tseem kwv neb ob yag txha los tshuav kuv lub neej thiab? Dhau hmo no mas kuv yuav nyob kaj siab lawm ntag lauj. Ub, txiv, yog koj los? Me Tuam Vaj Thaiv, yog muaj kev zoo siab dab tsi ua cas koj yuav luag ntxhi xwb os? Txiv, tsis muaj dab tsi thiab, twb yog hais tias yawm txiv thiab dab laug lawv kom peb mus plob hav zoov no, es kuv xav txog hais tias yog tau nqaij mas muab rab riam no tsuav ntshe yuav zoo tsuav kawg li, es kuv zoo siab xwb os. Me Tuam Vaj Thaiv, kev plob hav zoov hav tsuag tsis yog kev tso dag tso luag, es txhob zoo siab li ko mog. Nyaj yuav tsis ua li cas kiag li os txiv. Txiv, noj tshais tag no kuv yuav nrog yawm txiv thiab dab laug lawv mus plob hav zoov lawm. Yog tias ib chim los tau no los kuv mam li los, yog los tsis tau no los ntshe kuv yuav mus pw li ob peb hmos, es nej nyob tsev no, nej saib vaj saib tsev thiab nawb. Ua li mas Tuam Vaj Thaiv, yog mus no los ua twb zoo saib xyuas thiab. Txiv, qhov no yog koj txoj kev xaiv, koj ua txiv koj tsis txawj ua, ces cia kuv ua tub kuv mam li txiav txim xwb. Koj txhob tu siab rau kuv na. Leej twg tua kuv? Yog leej twg tua kuv? Nuj Toog thiab Sis Loob, leej twg tua kuv? Niag ntsej muag laus, zaum no koj kawg tuag. Niag ntsej muag siab phem, koj yog leej twg ua cas koj ho tua kuv li no? Nuj Toog thiab Sis Loob, pab yawg. Ua ntej koj yuav tuag, cia kuv mam li muab kuv lub ntsej muag rau koj saib, es koj thiaj li yuav kaj siab lug mus lawm dab teb. Saib kom zoo na niag ntsej muag laus. Tub Vaj Thaiv, yog koj sav, cas koj ua li no rau txiv os? Niag ntsej muag dev, ua cas koj li no rau kuv? Ib hnub twg koj yuav tuag tsis muaj ntxa xwb. Me tus Nuj Toog thiab Sis Loob, neb puas hnov? Os, ua cas yuav mus zoo li no lawm os? Es Soob Lwm ib txwm nyob hauv peb zej peb zos no es twb tsis nrog leej twg muaj plaub muaj ntug li, ua cas yuav muaj neeg siab phem tag npaum li no es tuaj muab nyas tua tuag li no lawm os? Sawv daws yuav ua li cas os? Kuv yawg, kuv yawg, koj puas hnov? Yog leej twg es siab phem tag npaum li no es yuav muab koj tua li no kuv yawg. Yog koj tuag lawm thiab, wb ob kwv tij yuav ua li cas kuv yawg? Os, cuag Soob Lwm twb tsis muaj plaub muaj ntug nrog leej twg es ua cas yuav zoo li no lawm os cov kwv tij? Es me vauv Thaiv tseem mus dua twg lawm thiab na? Cas tav no es tsis pom los li thiab? Os, cuag niag cuag, tus neeg twg es yuav mus siab phem tag npaum li no? Txiv, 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 ua li cas rau koj lawm os? Txiv a, txiv, koj puas hnov na? Kuv los lawm os txiv, koj puas hnov? Nuj Toog, yog ua li cas rau txiv lawm no? Yog ua cas txiv ho ua li no lawm os? Txiv ntxawm, kuv tsis paub li thiab os. Kuv sawv ces yawg twb zoo li no lawm os. Kuv yawg. Txiv a, txiv, koj puas hnov? Kuv los lawm na txiv. Koj puas hnov kuv na txiv? Kuv los lawm os. Me vauv Thaiv, txhob quaj mog, koj txiv tuag lawm ces yuav sawv tsis tau lawm os. Txawm koj yuav hu los ntshe koj txiv tsis hnov lawm os. Es sab laj rau tej kwv tej tij seb twb zoo li no lawm es yuav muab coj los ua dab ua qhua los yuav ua li cas os? Cov me tub me nyuam, neeg tuag tsis tuag twb tuag lawm ces sawv daws pab maj tso es muab ua dab ua qhua, es peb mam li sib tham tom qab os.